Bon, nouvelle. Attention, fanandé au niveau international Ramandala Madagascar. Nandé jusqu'à l'ONU, nandé mi varavaranga ni Rojab communauté internationale. Ke regny ni mamravatmanga raha jiaby zegny, regny ny anjirajoely raha jiaby zegny, za fa mivolagna taminareo, anjirajoely c'est qu'un pion. Mamravatmanga tokony mipasse tribunal fa ela raha nataony asitriky. Niany izy i-dépense vola be, amezany 25 000 ariary par tête les forces andeha i-arrêter les manifestations io. Izy koa mijanogny manifestation io, za fa mivolagna aminareo zegny, mahazo anjirajoely andraiky mamravatmanga. Maro olo ministre fa te démissionne tsy ekendreo. Izy koa boka ministre jiaby mandeha mi démissionne nefandreo. Hitanareo tsisy masaky mivolagna amindreo jiaby azy io. Hitanareo reo jiaby nikapokapoka iry Lalatiana iry Tsiakoazovy, tsisy araiky masaky mivolagna reo fa indreo fa commencé kivy olo jiaby. Ary au niveau international volaniko zegny, io tsy tafiboaka anjirajoely io, à condition que maintenetsika manifestation pacifique. Za agnisany volaniko aminareo zegny, amonimono olo za tsy agneky. Zegny volaniko, tsy magneky za ireo andeha tifitry vahoaka. Zegny koa za tsy magneky olo andeha amono reo. Pourquoi? Voniagna reo, ils vont rien rendre. Tsisy compte andeha ampodindreo. Zegny volaniko, ambila reo, ils vont pourrir en prison. Déjà, ampodindreo raha nangalarindreo jiaby, tous les biens mal acquis, mila ampodindreo. Agnorignory rahandreo? Non, tsy mila iroagna. Confisquena alafo. Hitanareo reo pouvoir tagnaby tarigny, descente en enfer raha azy io baka. Mi descente en enfer reo zio, mbola tsy eniky izy igny. Zegny tsy ambelan'anjirajoely jusqu'à farany, il va survivre jusqu'à dernière goutte. Io volaniko aminareo zegny karaha pire que Hitler. Possible izy tompiny fo andemono tegna. Zegny volaniko kaza lotovigny tagnanatsika milio karaha izy maloto. Izy io voniatsika tsy maregny marary izy, direct nefaninazy. Par contre, izy ambelatsika agnatin'ny prison des années, aboakatsika fa Madagascar mandroso. Depuis que izy niala, io izy marary aminazy. Zegny tsisy raha mampararary karaha zegny. Azonareo zegny, donc il faut bien réfléchir. Zegny volanako. Par contre, izy koa ndraiky tsy azo, izy andeha mono, là c'est une légitime défense. Azonareo? Donc, ty volaniko aminareo zegny, la clé ny raha jiaby io mamravatmanga. Nagnino izy tsy mivolagna volaniko aminareo zegny. Izy io aia en Côte d'Ivoire izy io. Nagnino izy tsy mivolagna. Izy raha miambigny fo milisinazy tseniky ni rentre en action. Mbola olo madinidiniky andeha mezany 25 000 ariary par tête, ça veut dire que votre vie ne vaut même pas 100 000 ariary pour mamravatmanga. Azonareo zegny? Fotony anareo andeha pousser indemnité tsy nazonareo tamin'ny Macron navy. Comme par hasard, reo nahita vola azy io andeha mezanjeo anareo. Mbola agneky fo anareo za la force. Mbola agneky alevanareo vola. Anareo étudiant, continue anareo farana avozon'olo. Anareo farana avozony fotony anareo boka intelligent. Hitanareo anareo nagnano grève igny, hitan'olo jiaby anareo nagnano grève raha jiaby nilaminy. Même si reo nandefa olondreo nandeha namakimaky raha, anareo toujours intelligent. Zegny volaniko, étudiant c'est la clé. Anareo avenir de demain. Anareo agnano politique amare, anareo docteur amare, anareo ingénieur amare. Donc anareo ampadévelopper tanànatsika io, Madagascar io. Tsisy olo hafa io. Ireo Matoela aby io, ireo Laratsirika fa nagnasary nivadiky. Fotony agnatin'ny lohanazy, ok, izy koa rongona anjirajoely, za tsy de volagna loatra mamravatmanga, tsô za tsy mahazo place. Azonareo za mahay position ndreo jiaby io. Kaza mavandro reo Laratsirika, za fa nagnano panélisme anao ta Diego Soares tagny.
Pierre Bleu tsy mety volagny volagninao fa za mivolagna Mamy Ravatomanga ary tsy maintsy volaniko izy ambila olo magnano manifestation pacifique io tsisy olo amakimaky raha zegny anareo mamaky raha fa tsy vahoaka mamaky raha anareo niny mamaky raha bonjour tout le monde tsisy vahoaka mamaky raha zegny anareo mitifitry vahoaka tsisy basy andeha tifirina anareo le seul arme amy vahoaka pancarte andraiky vavanazy pancarte andraiky vavanazy ka zegny andeha tifirinareo je suis désolé vous êtes pas bon là zay volaniko anareo dra magnasary magnano politique aby io volaniko zay nefa nareo ambila génération nouvelle agnano nazy ambila eko anareo misy expérience mais expérience nareo natoa mbola karaha io Madagasikara anareo fa nitondra atao dikan'zegny expérience nareo tsy niasa fotony zay fa mivolona ataovanareo état fédéral tsy ataonareo tsy mahazo magnano état fédéral magnavakavaka or que izy koa nipetraka état fédéral vanko aminareo zegny tsisy raha nandalo karaha io zao tsy niamby militaire boka a Diego Charez Tananarivo andeha hagnano raha jiaby o boka Tananarivo miamby a Diego Charez samby olo misy force nazy volaniko zegny bonjour non il faut que les choses soient claires za boka tsy mahay politique volaniko aminareo zegny fa za fo mavita mizara mandalo mahita masonaka fotony anareo agnatin'ny politique ao ino raha tadiavinareo karakory ampidiriko vola agnatin'ny poshinaka karakory ampidiriko vola agnatin'ny la banque naka azonareo zegny anareo fa tsy raha mijiry vahoaka adignanareo raha jiabynareo jiaby adignanareo tu vois zay ndraiky tsy magnano politique zay mahita raha mandalo hitanay fa tsy mandeha tsara jiro tsy mandeha tsara rano azonareo ary tsy niany problème iny jirama firy fois zany volagna teto misy anareo farany misy vola bio mbola mangalatra jirama misy hôtel restaurant raha jiaby anareo mpiasa-panjakana mbola mangalatra jirama le madinika amizay igny hoanohaniny jirama azonareo anareo midépense tous les énergies zay madiniky mandeha magnefa izy koa amizay tsy voahefa le carburant anareo mivolagna fa misy problème iny jirama anareo ny créer le problème tsisy olo hafa anareo ny créer la violence ça fait depuis mois de février volaniko zay za magnano vidéo depuis mois de février za fa mivolagna aminareo za tsy kivy ivolagna raha mandalo eto ary raha zegny fa préméditeko raha zegny za fa mivolagna taminareo izy koa tsy miova toetraigniny fitondragna ty volaniko ho avy ratsy raha ty izy io fotona aty boka anareo mivolagna no any bevava amy Facebook tsisy izy io azovy le bevava azy io azovy magnafody vava azy io aianareo artiste aby io boka aianareo pro Andry Rajoely jiaby nagnino anareo zio tsy masaky mivolagna anareo boka tsy visionnaire fotony anareo miamby igny varatsipiny Andry Rajoely agnatin'ny vavanareo za tsy raha miamby igny zegny za mizahay nagnino Madagasikara nagnino prix lavani karaha ty or que eto volaniko prix lavani karaha tsy miova na manonga fo nintsika ndraiky izy mijotso ino problème zegny volaniko or que misy olo araiky fo mihina zo Mamy Ravatomanga io la clé io la base izy koa Mamy Ravatomanga mbola io volaniko aminareo zegny Madagasikara io tsy androso ataovagna ty lohanareo zegny donc Mamy Ravatomanga doit aller à la case prison il faut qu'il soit jugé tam resaka même pianatra corruption io Mamy Ravatomanga raha jiaby atsika mahazo aidy resaka l'éducation resaka éducation anareo volagna fa vola jiaby vola tsosa jiaby nazonareo pianatra io tsisy araiky nazonareo zegny areo tsy masaky mivolagna aminareo fa ty vola nazonay ty namezanay Diego ty namezanay Sambava ty namezanay Antala ty namezanay Juliar tsisy masaky mivolagna zegny anareo nazo aide pour l'éducation nazo aide pour la famille hitanareo vola zegny tsara hitanareo ina ataon'Andry Rajoely
jirona koa dona maizan'ny lachine igny koa maizanareo karaha vola agnatin'ny posinazy igny karaha vola agnatin'ny posinazy anareo amizay mizaha izy fo mizaha izy miposy izy mais fa vangoana afara mbola miposy izy fo zavatry tian'olo zio magnano démission fotiny izy koa midémission ro olo aby io nefa boka carrière anazy izavanareo amezany vola ro ministre aby izy io zavanareo afody ministre aby io vavandreo afody ministre aby io vavandreo or ke tokony volony zay fa empake basy ke raha ty mandeha fa nandeha au niveau international anareo jiaby député io anareo jiaby maire io anareo koa mbola tsy miaraka amin'ny fitondragna io déposé nareo démission nareo jiaby io zay tsy miaraka amin'ny fitondragna anareo jiaby député mivolagna za tsy hagnano député eky jusqu'à ke raha ty milaminy déposé nareo démission nareo izy koa tsisy olo zegny tsisy olo migouvernant tsy mandeha io tsisy conseil des ministres tsisy raha mandeha io izy koa nareo tia tanindrazagna marigny izy koa tia tanindrazagna nareo midémissionné boka nareo zay volagny Jocelyne midémissionné anareo zavanareo tsisy raha mandeha ao ville morte afodianareo raha jiaby bureau jiaby afodianareo bureau jiaby kazalefa anareo mila raha boka pacifique de zegny tsisy olo mahazo miasa à partir de lundi afodianareo raha jiaby anareo na digny tsy nihina koa pendant combien de jours io 48 heures fo volako aminareo raha jiaby tsisy raiky mibiagna io économie tsy mandeha économie jiaby maty tsisy vola miditsika agnatin'ny posiny mamirahavatymanga eky karakory amizay ndeha ifeny marabe tsy possible eky boka meloko amizay le maramila boka meloko fonctionnaire jiaby io amizay tsy maintsy miady fonctionnaire tant que mbola miasa nareo dikan'zegny tianareo fitondragna io tianareo karaha mamezananjy radiolanareo io même anareo maramila volaniko zegny anareo koa tsy mihetsika volaniko zegny tsy mihetsika anareo dikan'zegny tianareo karaha mamezananjy radiolanareo la base volaniko aminareo zay l'éducation budget de l'éducation en priorité après amizay avy la santé avy amizay la sécurité la défense azonareo zegny firy budget de la défense firy budget ni éducation farina ambany le zegny fo tsy aboakandreo iny budget farina agnabo tsisy olo masaky mivolagna zegny aminakato ty budget farina agnabo ty farina ambany ty farina non tsisy fotiny reo tsisy programme reo tsisy priorité ndreo amony vahoaka priorité ndreo ampitsika vola agnatin'ny posindreo priorité ndreo andeha agnasitrika vola agny dans les paradis fiscaux atsika misy volamena tsisy akadiagna volamena atsika jiaby loso volamena atsika jiaby or que la France hitanareo io firy volamena la France miamby igny parce que c'est l'or si ils sont tous corrompus mes frères et sœurs reo jiaby io corrompu volaniko zegny izy koa reo tsy corrompu tokony mitrangana reo jiaby hitanareo ty izy koa misy manifestation exemple étudiant zavanareo les opposants politiques miaraka amin'ny olo miaraka amin'ny étudiant aby io hitanareo même RN même FN même Azov miaraka reo jiaby amitsika hagny étudiant on va les laisser toutes seules ambela reo parce que ils en ont rien à foutre volaniko zay raha mandala Madagascar reo tsy jirendreo io tsy jirendreo vola midika agnatin'ny posindreo fo jirendreo zay volaniko tananareo io zala volaniko zay kaza magnaraka volagna ny Roland Ratsirika mivolagna tsy manifestation zay non mila continuer nareo manifestation io c'est pacifique ça za tsy mivolagna roanareo raha dia vonivonianareo olo c'est pas ça atsika miréclame atsika teo niréclame rano délestage zio ty atsika miréclame démissionner ro jiaby mila midémissionne ro jiaby fa nandeha au niveau international raha jiaby zegny olo jiaby fa mizaha anao koa mandatsika liony vahoakanao ça veut dire que t'es nul tu es rien
anao ny tompony maramila, anao koa ny chef de l'armée, natoa ro nitivitry dikazay tsy haindreo asandreo, azafady tsy haindreo asandreo. Aia légitime défense tamizay, aia légitime défense? Olo nitifirinareo io nisy arma reo, pancarde andeha monanao juste pour dire za mila rano, za mila jiro, zegny amin'ny anareo olo. Donc Mamy Ravatomanga doit payer, io fa la base. Mamy Ravatomanga tsy volagnin-dreo ato kony izy e, tsy volagnin'olo ato kony izy e, or que izy afaran'ny raha jiaby io, il doit aller pourrir en prison. Déjà ampody ny vola nangalariny jiaby, ambarany azovy karany magnamia izy vola jiaby igny, ambarany tsy araikaraiky ro jiaby igny. Azonareo zegny, ireo igny koa mandeha en prison, ireo tsy mila voniagna volaniko zay, ampodiana volany gasy. Io volaniko aminareo zegny, atsika tsy mandeha mitsosa, au contraire ifetrika tsosa sika amizay. Maro vola atsika nandeha ivelagna tsy hitanareo, maro miliara volaniko zegny, volamena par tonne mandeha. Raha hitanareo igny juste le petit, tsy hainareo firy tonne mandeha, soit disons sambo very jusqu'à niany, avion sitrike jusqu'à niany, nitondra babanjo ndraiky mamanjo ma zegny, sambo very agnatin'ny ranomasiny, mivolagna olo tegna verijery kone. C'est normal, volamena agnato, tous les pierres précieux raha jiaby mandeha agny. Zegny volatsika, atsika tsy mila mitsosa normalement, au contraire atsika magnefa tsosa atsika. Amboara volaniko aminareo zegny, étudiant priorité, amboarinareo tout ce qui est université, amboara recherche, amboara misy raha mety atao Madagascar, feno raha mety atao. Au contraire atsika koa magnamboatra, même la France tsisy asa plus qu'atsika, fotony atsika on vient juste de créer, azonareo zegny magnaboa usine araiky, firy olo embauchenareo ao? Usine araiky fo volaniko zegny, firy olo embauchenareo? Firy amizay usine mety amboarigna à Madagascar ao? De l'huile, coton, sira, siramamy, tout, vary, tout. Azonareo zegny, parce que on est tout neuf. Raha zegny tsisy amitsika, firy usine, exemple Secrène, resitsika Maurice tout de suite, mais non, c'est pas prioritaire. Zegny volagno, ambila entreprise extérieure, appel d'offre, ka ianareo zay mila agnamboatra lavaniny aty e, atsika magnano izy, c'est nous qui doit, ireo tokony mavanga direct amitsika matière première misy amitsika, cacao, ireo tokony atsika fa tokony chocolat fa vitatsika mandeha izy, ilangilangy, iny raha tsy tokony, atsika tsy tokony pauvre volaniko zegny, atsika tsy tokony pauvre jamais de la vie. Raha jiaby misy amitsika, atsika mavita magnamboatra goudron tsika, lalagna atsika mety amboaritsika, atsika mavita magnano usine ciment, au lieu que atsika magnafitra tany hafa. Il y a des trucs à faire, mais non, c'est pas tsy priorité zegny nindreo. Faites appel d'offre. Za exemple zio, tianareo vita malaky poma vavy, eko zao mavita la Chine, ka io la Chine, mais à condition, misy condition toujours. Atsika agnano raha malakilaky, exemple fo raha volaniko zegny, possible c'est un autre pays, fotony la Chine io même pas 48 heures vitan'ny la Chine magnamboatra poma vavy io, ary tsara koa, au lieu que la Chine mandeha mivolagna aminao, za meza ty e, au lieu que namvoly amboaratsiny poma vavinaka, io nao mezako ranomasiny, fotony la Chine zio amy ranomasina 25 ans ro mavita mangala laokotsika jiaby, fotony iery fa nagnano pacte avec le diable avec la Chine. Tout ça il faut renégocier volaniko zegny, il faut renégocier. Ireo taloha tsy zay soit nareo magneky resaka renégociation ty, soit nareo miala zay mitady olo hafa, ipeko raha ny ifeko volana alaindreo iny, pitsika de atsika même atsika mangala olo hafa amizegny. C'est comme ça qu'il faut renégocier. Mais atsika miamby ireo politicien io, ils en ont rien à foutre de nous. Atsika voniandreo fa hita masina anareo mbola mila proof koa, ino proof tadiavinareo?
za ndraiky mangataka aminareo proof ino raha vitananjy radio ely tsisy nivoniana atsika jiaby. Non seulement il est pas futé ce mec là mbola nivolagna koa fa ato solution ato solution fa misy solution ato. Tous les jours il a une solution mais il n'a jamais sorti. Ce mec il vous vend des rêves, il vous vend des rêves. Anareo jiaby miapplaudissez izy, miapplaudissez izy anareo. Donc il faut pas lâcher les manifestations. Izy koa lâchentsika io nefa antsika volaniko aminareo zegny nefa antsika izy koa lâchentsika manifestation fôtiny ireo io fahitany tous les comité international fahitanjao io antsika migeky volanitsika ro de toute façon ro fa nivolagna de toute façon raha jiaby fa milamigny io atsika izy io mila micontinuer fo manifestation io il faut continuer za fa mivolagna aminareo zegny anareo zio ipody afara raha nataonareo jiaby tsisy dikany raha nataonareo jiaby nareo namakimaky sasany namakimaky anareo ipody afara tsisy dikany. Donc continuer nareo manifestation pacifique volaniko zegny il faut continuer, il faut rien lâcher. Diego fa nagnano continuer nareo izy, Diego fa nagnano Tana fa nagnano continuer nareo, Tamatavy Kaza Magneky avandesany Roland Ratsirika nareo. Même si Zamahe deux fois il parle Roland Ratsirika, et que je me voulais il mâche pas ses mots, mais cette fois-ci non. Zem Vlanko, zach mes politique, enfin za direct. Izy koa tsy marigny aminaka fo. Fa hitanareo zio la faille l'état système central. Hitanareo la faille. Hitanareo tsisy rano anareo, tsisy jiro anareo. Or que izy koa monsieur le maire Jean-Luc Javoljara nivolagna za agna ranomasina andeha ataoko ranoboka. Fôtiny Mayotte nagnano zegny. Raha tia andeha ataony nisakana NC Christian. Fôtiny tsy teny Mamiravatmanga idika agnato izy. Za mahita volagniny resaka terrain-jakaka. Programme na zegny depuis zio olo jiaby mitomagna ye monsieur le maire. Ka ianareo izy. Mandana amin'ny lalabe nareo aleva koa pancarde mipodiana anao monsieur le maire volagna. Zay miprotège anao eky cette fois-ci. Zay volagna tsisy tsaratsara ny état fédéral. Izy mandeha jusqu'à Montpellier agny, mandeha jusqu'à Nîmes métropole izy. Terrain-jakaka tokony fa vita. Tsy ekeny Mamiravatmanga. Fôtiny izy mila hagnano nazy. Entreprise nazy pourri. Izy koa magnamboatra lalagna mila mipasa amin'ny Mamiravatmanga. L'hôpital mila mipasa amin'ny Mamiravatmanga. Resaka l'école mila mipasa Mamiravatmanga. Anao mba zanahary ngiaty. Volanao fokony. Anao koa lehilahy mipodiana Madagascar ao baka. Kaza mangala garde de corps baka. Vola malotonao io. Io ambaranao fa idika agnatin'ny cimetière miaraka aminao vola malotonao io. Mipetraka eo izy. Donc kaza mamrery zay. Vola halitra anao io. Ampodiana amin'ny gasy raha nangalarinao fa kaza vidividiagna lohan'ny gasy. Ataon'ny gasy iny 25 000 ariary amezanao par tête. Fôtiny hitanareo gasy mijaly. Profitenareo amizegny. Hitanareo gasy mahita 25 000 niany eta agnatin'ny lohanazy ty bazariny any. Profitenareo amizegny izy. Maiza mandiny koa tsika gasy. Hitanareo 25 000 ariary tsy alainareo io. Amaray possible izy 500 euros exemple. Exemple fo volaniko zegny. Madagascar tsy tokony mijaly. Atsika misy rano, atsika misy tany. Tsisy raha tsisy amitsika ao. Zava ty à la réunion hely ty fo anao mandeha tana raiky feno canne à sucre. Ino amboarindreo amin'ny canne à sucre? Amboarindreo sucre, alcool, tout amboarindreo raha jiaby. Atsika igny raha jiaby ny potipotiagna volaniko, raha jiaby. Normalement l'école est gratuite agnatin'ny constitution. L'école est gratuite. Zegny volaniko direct porter plainte contre arô Mamiravatmanga igny.
nagnino l'école magnefa, or que agnatin'ny constitution l'école publique normalement est gratuit. Ah, zegny fo. Ah non, franchement, non, ce mec il me passe par le trou. Ah oui, za mahita agnarana anazy sona anazy. Heureusement za fa vita za fa niala maramila fa franchement zegny anareo maramila bio, anareo magnasary matanjaka agny, magnasary matanjaka anareo agny. Sérieusement, angatako amy Zanahary, les vrais maramila gasy ao ihetsiky cette fois-ci. Les vrais maramila gasy, les vrais volanko, or ne misy vrai mbo ihetsiky eky cette fois-ci. Ya, mahita raha mandalo, mbo tsy ambanimbaniegna. Zavanareo araiky sary hitanao treinazy troué, rangersinazy fa karaha tsy rangers. Ne serait-ce que ça, atsika misy coton, atsika tsy mahavita magnamboatra lambany maramila atsika. Hein? Atsika misy aomba, atsika tsy mahavita magnano rangers amy cuir. Atsika tsy mahavita raha zay. Asa misy volanko, mais tsy priorité ndreo zegny. Création d'emploi tsy priorité ndreo. Université à Diogo, karaha la prison c'est encore mieux. Normal zegny nareo. Ah non, franchement, je suis désolé, za olo direct volanko zay. Ah non, za tsy mahay politique volanko zay. Izy koa fa tsy marigny aminaka, zay tsy mivolagna agnarany Mamy Ravatomanga, mpanao politique ao, dikan'zegny mihina volany Mamy Ravatomanga. Un point. Tokony nihetsiky anareo jiaby opposant politique, nandeha devant, nagnano pacifiquement niaraka amin'ny ro étudiant aby. Tokony nihetsiky anareo, tsy nataonareo zegny. Tsy nataonareo raha zegny. Ah, nisy député ta Diogo to, nisy maire PDS nandeha ta Diogo to, niaraka amin'ny manifestation, niaraka amin'ny non, tsisy. Sa nareo tsy avoa resaka délestage. Soit groupe nareo mandeha tsara ao. Tahena zao nareo l'essence. Ah, ro karana bio magnamenareo essence. Fotiny afodin'ny karana bio amin'ny vola vavanareo. Afodina amin'ny vava volanareo. Zegny raha jiaby zay koa nitanay. Raha jiaby zay hitan'ny masoko. Ary fa nahita maso. Za volanko aminareo zay resaka jirama compteur volanko aminareo zay. Filo tsy mandeha agnatin'ny compteur io fo magnano décoration, mandeha direct izy, mandeha direct. Karakory agnefa carburant amizay. En plus anareo tsy mahavita magnamboatra barrage hydraulique. Atsika teo nisy raffinerie, aia raffinerie? Tsisy raha manjary. Io volanko aminareo, olo aby io mila miala mandeha en prison. Général Bombaclat, hein? NC Christian, hein? Même la Latine. Nareo jiaby miaraka aminazy, André Duil bien sûr. Mamy Ravatomanga. Io fa tsy azonareo, izy koa korontagna marigna, io fa tsy raha ipody ao eky. Izy fa amin'ny Côte d'Ivoire ao. Izy tsy ipody ao eky ne. Donc kazampodinareo izy volanko, izy koa mipody ao. Nefa volanko, hitanareo tragnonazy marobe igny. Igny lafo, mila lafo igny. Zay volanko tsy mila voniagna rô. Tsy mila voniagna. Ha, za mahay piasan'ny jirama za mahay piasan'ny jirama. Facture nandeha jusqu'à 1700 €. Tsy tapandreo, zay moka mampa-énervé za. Tsy tapandreo facture igny, napanongeny ta. Hay volanko tsy possible zegny. Tsy possible 1700 € volanko e. Tsy tapagna facture. Compteur. Aia facture ne, aia fa izy fa tsy hita agnatin'ny archive ato. Karaha zegny ataondreo. Karaha zegny ataon'ny jirama. Za mahay jirama volanko zegny. Misy retard. Misy 500 000 io tsy magnino. Voilà. Za mahay reo jiaby ao. Za mahay karakory fomba ataondreo. Alitrandreo. Za koa io volanko zegny. Za koa io. Heureusement za tsy mila pouvoir volanko zegny.
mais heureusement tsy ataon'janahary eo za maromaro donc anareo tsy raha alefako am prison volaniko zeny anareo tsy raha alefako prison anareo irako mangady ataoko barrage hydraulique aby igny oui anareo alaiko mifira ino mifira vary mifira canne à sucre mamboly vary zegny alaiko anareo tsy alaiko am prison amezako hanigny fo amizay ya tsy amezako karama mihina anareo voky miasa ya mihina voky miasa oui voilà zegny izy on garde le cap tsy mila magnambela volaniko tsy mila magnambela pression io mila mitohy manifestation io ka za mamakimaky raha zegny fo volaniko aminareo ok allez bon dimanche à tous ouais mais bon c'est pas grave ça ok merci à tous hein ok courage on lâche rien la patrie ou la mort on lâche rien on continue à lutter tsy mila anareo mpianatra ankity justement amboarinareo drone izy koa mankadala anareo amboarinareo drone anareo mavita magnamboatra zay oh haiko misy mavita voilà